Menschen, da sind wir wieder. Und weiter geht's mit BioShock Infinite. Burial at the Sea. Sully! Gut, da geht's schon los. Alla, Sully! Nasenbär! Sully, geh außer da, schnell! Sully, nicht! Sully, come out of there! Sag doch mal was! I can't see her. Ah, Kruzifix, wo is sie nur? Oh, Kiste. Oh, schön. Oh, schön. What are you doing? Schön. This is the schematic for the venting system. It shows there are more vents like this one in electronics, bistro, returns, the book department, and the appliance show floor. So? She's in there. There are only six vents she can come out of. Ah, nur sechs. Now there are five. All these vents are connected to the central heating unit. If we close them off and turn the heat up, she'll be forced out through the central exhaust. It's the only exit. You want to burn her alive? No, we just make it hot enough to flush her out. You can't do that. Look, either we find her, or one of those splicers will. All right. Where are the other vents? Up ahead. Ah! Schrotflintenzeug, nehmen wir nicht nach. So, jetzt ist eine Schrotflinte, eine Tommy Gun, ein Revolver und ein Karabiner. Alles schaut aber gar nicht schlecht aus. Ah, Lockpick, auch nicht schlecht. Ja. Schmitz der Bub. Das ist recht. Ja gut, dann schauen wir weiter, ich sag, oder? You unlock this? Keep a lookout. Auf geht's. Done. Oh, Gott sei Dank. Come on, love. Oh, Mickey just wants to give you a little squeeze. Ich hab mir jetzt erst einmal ein bisschen Karabiner-Munition. You don't want to disappoint your old uncle now, do you? You come out of there! So, auf geht's. Ain't no fair keeping that tasty Adam locked up in your stomach. Ain't no fair. Quiet, you yegg. She comes out for the honey. There's another vent. Ah, die Munition von der Waffe geht halt weg wie warme Semmeln, ne? Nur, weil wir mal gesagt haben, gell? The future, huh? Yeah, the kid got hold of that damn radar range last night. Started trying it out on everything. Apples, marshmallows, spoons. Had himself a fine time until our Pekingese stepped in the way. And for some reason, I'm the one in touch with the wife. Well, I locked the damn thing up. Oh, die ist jetzt gut. Aber was redet der Bert eigentlich so? Hey, gar nicht so zu. So don't forget the code. It's 3958. Finde Mikrowelle. Irgendwas hab ich jetzt an der Story, glaub ich, ein bissel vergessen. Ah ja, das geht schon wieder. Ja, echt ist. Ah, da, Range. Das wird eine Mikrowelle sein, ja? Bienvenido a La Modanito. Ah ja, brauchen wir nicht. Nur das ganze Geld ausgeben. Oh, sorry, honey. I have been in the weeds this entire shift. Geh her. Geh her jetzt. Oh, that's just terrific. Oh, the two of you. Oh, and a doctor, no less. No face! God damn it! Du hast ja die Leiche durchsucht. Kann ja sein, dass was da ist. Oh, Schätzbistro, eh? Mei, sowas braucht man bei uns in Bayern auch. You'll hold it till you get home. These tramps rub themselves all over the seat. Oh, hier is irgendwo, aber sing du es eh so, Greis. I made this office. I deserve respect. Aha. Elizabeth! Gib mir! Stop acting up! I forbid it! Here you go! Thanks! T! Han tjänar jaga T! Så. Ah! Ja, muss ich jetzt schauen, dass das jetzt so, jetzt sind wir wahrscheinlich. Nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben! Two down. Oh. Where to now? Oh, ich sieh's bei kimmen, wenn ich da nochmal was zumach, dass ich dann nochmal Herzkasper krieg. Oh je. Atlas. Atlas. Der alte Nasenbär. All I could think was, there are millions of bacteria. What is that thing in there? It's a radar range. Never could figure out if the thing's designed to cook a turkey or a splicer. Damn door's got a key code lock. No way to get in without knowing what it is. Ah, merci. Ruined. Bitte! Ah, echt jetzt, was hätt ich nur gemacht, wenn mir die Elisabeth nicht gesagt hätt, dass ich für eine Zahlencode eine Kombination brauch, dass ich reinkomm? Mei. Mei, oh mei, oh mei. Aber da, trotzdem hat's da wieder recht ein bissel. Ja, das war schon ein bissel ominös, gell? Also, wie lang da schon keine Leute mehr da waren und das Zeug schaut da alles relativ frisch aus, gell? Aber na, ich bin jetzt keiner, der wo so kleinlich ist. Oh, Alter. Freeze fried ham! Oh boy! Okay, I'm not always as confident as I am. Whoa. What you skulking around for? Hab ich nicht gesehen! Haha, Map. Oh ja, Philipp. Your face! Gut. Dann wieder. Oh, scheinbar nicht. Oh. Munition! Scheiß! Das kann man brauchen. Mr. DeWitt, splicers. Your face! God damn it! Oh! Okay, servus, schnell, gewiss! Oh, Herrschaftszeiten, Mädels! Jetzt so, sowas nicht! Excellent! Works as intended. Oh, nicht Philipp. Jealous of me. You don't look so good. Ah ja, merci. Meine Sonne! Ey, was für eine, aber die Schüssel hätten sie sich irgendwie sparen können. Es halten ja keine zwei Schüsse aus. Aber ich hab schon wieder keine Munition. Da muss ich mir jetzt wieder eine kaufen. Bienvenido al amo, maldito. Ah, was haben wir noch? Das werden erst einmal Eier, glaub ich. Ah, nix für ungut, Alter. Aber do breicht ich die Kombination für die Mikrowelle. Hab ich den Eindruck. So, ganz leise und verzweigt. Aber finde die Mikrowelle. Ja, ich weiß, wo die Mikrowelle is. We need to close these vents. Ah! Oh nein. Ah, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben. Oh, merci, merci. Halfway there. Oh, das is vielleicht net gut. So, hab ich do drin? Wie mach ich das jetzt? Ah, Gott! Ah, net gut! Ah. Du bist lustig. Sagst du? Ah, jetzt bin ich's gewesen. So, jawohl. Ja, was mach ich jetzt? Geht's do weiter? Ja, schon. Oh! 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 Oh, Lady, net gut. Net gut, Lady. Oh je. Also wirklich, wie ich do allee rumrennen darf, das is e bissel gruselig, aber dadurch, dass du mir die ganze Zeit hinterherhudelst und mit mir redst, is das aa halb so wild. Spying on me again? It's not working! Where is she? Come on. My baby. Found anything? What's wrong with you? Ain't you got no heart? Oh. We've got company. Go ahead. You bet. Ah! Geht's aber, Burschen! Ain't nothing been right in this town since Grandpa Day died. Ah, offensichtlich net, du Schmatznase. Do hinten sind's. Ah ja. Das kriegen wir hin. Gonorrhea, that's what you get. It's not enough. Diarrhea. Giant son of a bitch will walk right through that. What if there's still a service door or a fire exit? We'll seal it up. Lock him away forever. Ich weiß schon, wie ich das mach. Ah! What exactly were they trying to keep out? Something worse than them. And what could that be? You'll know it when you see it. Put on your rubbers. Don't worry. Können wir rein? Ja, das, da können wir rein. Can you open this, Elizabeth? Open this. Seems easy enough. Free things. Free markets, free will, and free... It's done. Wonderful, the food, the band. Even your parents are behaving. Aha. Really? You mean it? I tried so hard to reduce to fit into this gown. I just wanted to look beautiful for you. You knew right away, silly. Right there at the Kashmir. You were sitting with that horrible girl. Oh, was haben wir da? Hut, Überraschungsmoment. Kugeln verursachen mit 65. Oh, das is geil. Ah, vergleichen? Was haben wir da? Waffenschaden erhöht sich, Kimmer und Korn zielen aufeinanderfolgende Kills bis zu fünf. Ah, dann nehmen wir das, das hört sich gut an. Can't Franklin read quietly in a corner like I did as a child? Careless. Not a single thought to where an accident might leave us. Dr. Wertham prescribed a plasmid. A mother's little helper. I know she was dangerous. Just insane. Next time, I'll be sure to ask. I let my guard down for a second. Dein Aug schaut nicht gut aus. That boy may get himself killed. Wow. Also, ja. The home is just an extension of the womb. He's my responsibility. Man muss sagen, man kann sagen, was man möchte, aber an der Ursprung. Who moved my glasses? Please, just say something for Mother. An der ursprünglichen BioShock Rapture Aura, also Flair, haben se echt nix verloren, weil die san alle noch voll fertig geworden. Das Einzige, was die ganze Sache ein bissel dämlich macht, is, Take a look. Da is das, ja, ich mein, is schon schön, dass du dabei bist, weißt, Mädel, aber na, das macht irgendwie alles ein bissel kaputt. Every gulp of air I've ever taken. It's all hands, queer looks. Either way, Kara. Inside! Now! They're talking. You sure you think? Her damit! Ach, so. Gut, dass ich net alle 2 Meter fast am Abnippeln bin. Frostiger Frost-Herbert. Wart mal, das is der. Now! Ah, da is auch noch eins. Sehr schön. Was? Ja, drei Lockpicks. Scheißdreck. Observation number 17 regarding unknown phenomena. Phenomena presents is odd shimmer, through which is observed. Next one. What? Men in strange hats, women in large dresses, buildings that float. Is phenomena window to other space? Other time? What was it Einstein said? The only reason for time is so not everything happen at once. Listen, honey. You know there's rats in there. The size of ponies! Oh, noch mehr da! Oh. Keine Munition, oh, danke schön. Der Hund mit dem Feuerschaden oder Eisschaden, der is mal schon sauber. Also, die Sache is echt geil. Also, das mit die Aufnahmen mit was, wie heißt's gleich da? Ah, ja, sag's mal.